Unnuk manna aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angallatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuk Batman vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. Tallimanngorneq unnuk Batman sami aallarteqqippoq, tassa tallimanngorneq tamaasa arfineq-pingasut-qeqqaniit tallimanngorneq tamaasa aallartittassaaq. Isiginnaartut toqqaannaq isiginnaarpusi, isiginnaarluarisi. Tassa massakkut maani nikorfavugut Nuiffiminngaanniit, tassa inuusuttut siuarsartut ornittagaanni toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatitsivugut. Oqaatigerusupparalu uanga kimmikkaaqartarunnaarama, tassami kimmeqalernikuugatta. Yes, tassa maani Louise ilumoorpoq, Kimmimik ateqarpunga. Maani Louiselu aamma tassa ilisaatitsisartoqatigiissaara. Eqqaassutigissavarput tassa tallimanngorneq unnuk Batman, tassa taanna pissutigaa filmeeqqat illarnartut unammissutaammata. Taava nassiussisinnaavusi tallimanngorneq unnuk Batmanimut. Uunga wetransfer.knr.gl aammalu Facebookitsinnut tassa nassiussisinnaavusi beskedikkut. Toqqaannartumik. Tassa Kimmi ilumoorpoq. Nassiussisut unnuk manna unammersuarput, tassa video nassiunneqarsimasut unammersuarput. Taavalu aajuna ajugaasup. Ilumoorpunga. Ilumut. Sunaana? Tassa ajugaasup iPad Air 2 pinnatassaavaa, 16 gigabyte-imik annertussuseqarpoq taanna. Taanna filmiliorsimasup pinnatassaavaa. Tele-Postiminngaanniit taanna tunissutigineqarpoq. Aamma SMS-ertut akornanni unnuk manna makitsisussaavugut. Taannalu tamatigut. Tamatigorluinnaq makitsigaangatta iPhone 6 pinnanneqartassaaq, covereqarpoq, allaqqasoq tallimanngorneq unnuk Batman. Taamaattumik isiginnaartut tamassi mobiilissi tiguniarsigit aamma ilissi unnuk manna pulaartusi mobiilissi tigoriarlugit 1717-imut SMS-ersinnaavusi. Eqqaasitsissutigissavarpullu SMS-erneq 3 kroneqarmat. Aamma taamanikkussamut video finalereerpat ajugaasup pinnatassaa tassa Grønlands Rejsebureauminngaanniit angalanissaq inunnut marlunnut 20.000 kroner nalinganik Danmarkimut angalanissaq eqqorneqartussaavoq. Paasissutissat KNR.gl-imiipput, annertunerusumik paasisaqarusukkussi nittartakkatsinnut KNR.gl-imut iserlusi paasiniarsinnaavarsi. Kimmi, massakkununa susoqalersoq? Tassa massakkut takussuugut videoliaqqat unnuk tassa nassiunneqarsimasut taakku. Video. Video aappaat. Uppipassuaanni isia avaluttu uuttussuni puu. Aamma A. A, B, C, D, E, F, H, I, J, K, L, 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 M, M, U. U, V, Q, R, S, T, U, V, W, V, X, U. Antuara. Antuara, Nivi, Sira, Inora, Inakulatu, Angutira. It. Video pingajuat. Video sisamaat. Video arfernat. Tassalu video nassiunneqarsimasoq takoreerpasi, eqqaasitsissutigilaarusuppassi videonik nassiussisartut tassa filmilioraangamik. Filmilioraangamik imatut, filmiliortassanngimmata kisianni nallakartillugu imatut, mobiili nallakartillugu filmiliortassagamik. Yes, taanna eqqaamissavarsi. SMS-ersinnaavoq 17-imut, 17 17-imut massakkorluinnaq SMS-erneq ammarpoq. Nalunaaqutaq tanneq marluk tungaanut SMS-ertoqarsinnaavoq. Qanoruup kinguaattuulaarnikuunera pissutigalugu tassa tanneq marluk tungaanut SMS-erneq ingerlatissavarput. 17 17-imut SMS-ernerit aatsaannguaq video takusagut arlaat toqqarlugit eqqaamallugu makitsisussaagatta iPhone 6 imaassinnaavoq illit eqqorit. Maalu ilumoorputit, aamma tassa massakkut Facebookimi quppernitsinni taakku aatsaannguaq takusasi isiginnaaqqikkusukkussi Facebookimi quppernitsinni uteqqissinnaavusi. Taava kisianni utaqqiisaa Nuummi nipilersornermik ilinniarfimminngaanniit sut tusarfigilaartigit atussammassuk Deep Purple atugaat Smoke on the Water. Takanna. Nipilersortupagut Torrak Ingasak taava meeraallutillu inuusullugit massakkut taamaattut amerligaluttuinnarput piginnaasallu nipilersornermik. Taamaappoq, nuanneraluaannarpoq. Tassa videot unammisitagut tassa takoqqammerpagut, kisiannili tamarmik nassiussarpassuit unammisissinnaannginnatsigit, video nassiunneqarsimasut unammeqataanngitsut katiterlugit takutilaassavagut, tassa siornali nassiussisarsimasut katiterlugit takulaassavagut. Ikuallattoq. Qitittaqattaangaaramik. Arlaannik qitikujuttarpimma aamma? Aap, soorunami qitittarpunga, tassa meeraallunga qitittartunngornikuuakka assigiinngitsuliorpakka soorlu Cha Cha Cha. Takutilaariuk. Aap, immaqa qanoq? Ungassilaarluta. En, to, tre, cha cha cha. En, to, uatsi. Torrala. Immaqa qittaarninngulaassunga, tassa tallimanngornerit ingerlaarnerani immaqa qitillattaasorimaarpunga, takutitsillattaasorimaarpunga. Tassa nalusatsinnik pisoqariataartarami. Massakkut aamma nalusatsinnik pisoqalerpoq. Sunaana? Ilumut. Sumiluunniit ikkaluartoq tassa pisiniarfimmi illuarfimmi sumikkaluartuluunniit nalusatsinnik pisoqariataarsinnaavoq. Soorlu tupatsitaasinnaavoq. Imaluunniit illartitaavissuarsinnaavoq. Kisianni naluarput. Massakkullu takulaariartigit naluaat maani. Hello. Unikkusumik nalunngilara. Unnuppat maani. Tallimanngorneq unnuppat ila, maanimut ilaavusi aajuna. Tallimanngorneq unnuppat maanimut ilaavusi. Kaliffimmi. Aamma aajuna. Tallimanngorneq unnuppat maanimut ilaavusi. Aajuna. Unnuppat maanimut ilaavusi. Aajuna. Tupannarsimassuuq taamaattumik nalaataarluni. Assut, naa immaqa uanga uummatigut unissagaluarpoq. Ilumut. Takusuuvoq. Asuunnimmi qarsunganermut isaalu aappalualaarlutik illeqanus. Uu. Tupangaarmat immaqa ilisimajunnaassagaluarpunga. Tassa. Nå, kimmikkaaqartaleqqikkusukkaluarpunga. Kimmikkaaqassaaraluarama. Kimmik. Atinut ilaa pinnguarineqalaarsinnaasukasik. Aamma ila ateerpassuaqarpit? Tassa ilumut ateerpassuarnik ulikkaarpunga, allaat nunarsuup tamakkerlugu kimminik atilinnik ulikkaarpoq. Soorlu nunatsinni kimmimik atilik tusaamasoq taasinnaarput Kim Kielsen. Immaqa politiker. Ilaa. Joo. Aamma Danmarkimi qiviarutta nipilersortartorsuit anginerpaat ilaat ateqarpoq Kim Larsen. Taanna qanikkaarujussuulluni erinarsortarpoq. Naa. Kimmipajuk. Aamma. Aamma sumi atagu. Nordkoreami aamma peqarpoq Kim Jong-il. Aamma naatsiiat panertut nerisartakkasi. Tassa chipsit. Kim's Chips. Tassami asukumaanngitsoq. Nå, kimmikkaaqartarunnaarusuppunga Kimmi. Kisianni eqqanniipputit tassa kimmeqartuaannalertussaavutit. Taamaappoq kimmikkaaqartuaannalerpunga. Ilumut. Nå, naammaqaaq taanna. Sunaana massakkut takuleripput? Massakkut mobiilissi tigoriarlugit toqqaanissassinnut piareersuusi pissutigalugu videot takoqqilaassagatsigit. Video. Qa oqalualaariaruk. Taamaattumik sitsitsaatinngortun. Kitaamiisersuutissassimasuussiaq. Qallunaatut tiiltut. Video aappaat. Uppipassuaanni. Itia, avaluttu, uuttussuni tuanni, puu. Aamma aa. A, B, C, D, E, F, H, I, J, K, L, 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 M, M, U. U, V, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y. Antuara. Antuara, Nivi, Sira, Inora, Inaqunartu, Angutira. Video pingajuat. Video sisamaat. Video arfernat. Tassa videot taakku unammisut takusinnaavagut uani video arlaat siuttuuvoq. Sammisaqattaarniaritsi 17-17-imut. Tassa eqqaamallugu taakku 1-iminngaanniit 6-imut arlaat toqqarsinnaavarsi, ajugaatikkusutarsi, toqqagattaarujorusukkussiuk. Allamik saalaariarluta utaqqiisaa, utaqqiisaa aamma Facebookitsinni taakku videot nalornigussi Facebookitsinni iserlusi tallimanngorneq unnuppat maanimut. Takusinnaavasi videot taakku arlaat unammisut sorleq toqqassanerlugu. Filmiliornermik nunarput pikkorissunik piginnaanilinnut ulikkaarpoq. Tassa taakku ilaat, tassa inuusuttuaranngortoq. Tallimanngorneq unnuppat maanimi Glenn Møller filmeeraliortassaaq. Tassa takusassavagut filmeeraliai. Tassa Glennip una, Glennip silarsuaani uani tassami oqariartuutigineqarpoq aningaasanik atorniartarneq taavalu isikkormut tunngasut takulaariartigit. Takularparsi massakkoqqinnaaq massakkut takularparsi. Soormitaava una aneqquneqartuaannartumik. Taamalu sanitsigalugu. Paul aneqiit. Qaa isersimalaa. Qaa anartungaana aneqiit. Aap naalagaq. Erni. Fjernbetjening qaanaavoq. Ik. Aa, qujanarsuaq soorlu massakkut aneerniarit. Qaa, ataata. Kammalat, anilaartassuutit ila. Naarsuatit imillinerussapput. Nammineq aneerniarput alaneruutit. Qaa, anaana sianeriartussuunga. Erni. Aluu kammalat, oqinnguanik atukkalaarsinnaavinga aamma anartarfiuteqaraluarput, atukkalaarsinnaagaluarpunga maanna quisinnaarpasinnginnama. Qanoq aamma? Ii, pikkunaattornaliu. Taama immaqa atukkarnianngikkumma aamma tuniinnarumma ila. Naa, naa. Immaqa aamma pinneeriarama, atisarloriarama, qarlikka putoqariarmat. Taavalu kamikka aamma kusanarfiginngeriarmat. Taava qorsunnilaariarama, akiormaneqarniajoq. Naa. Aluu. Atukkalaarsinnaavinga oqinnguanik, 100 kroninnguarluni naammassaq. Ja, soorunami ooriuterissuuvoq. Ja, aajuna 100 kroninnguaq. Qujanaq. Ila, ajunngissuutit. Kinaana. Soormi uanga atukkarnianngikkimma. Uanga kaappu taanna pisoorsuuvoq. Uanni atisaarinnerulluni pinnernerujarmi immaqa kamiginnerujarmi, arliinnerujarmi, nuinnerujarmi. Naa, naa. Tassami. Aa, ajunngitsuutit. Suit? Qeerarsorpi? Anniortungaanut suit? Aa. Isumaqartuaannarsorput. Qaa ikiorniannga ambulanceni sianilaarit. Aamma tunuimanngilarma. Qanoq mikiussuukkut? Qaa, malersussagukku. Nej. Jaa, Glennipai pikkorik. Kimmi illit isikkua piinnarlugu pinniippat inuk ikioqquppat, ikiussanngikkaluarpiuk? Aa, tassami imatut qimaannapajunnaarsinnaanngilaq taamaattoq. Ikioqatiginngikkutta inuttut siuartoornanngilagut arlaatigut aamma alloriarsinnaanngilaq taamaattumik ikioqatigiinnissaq pingaaruteqartorujuuvoq. Ilumut taamaammat video nassiunneqarsimasut unammissutigineqartut SMS-erlusi eqqaamallugu 1717-imut akunnilertassagassiuk video allakkiarlugu akunneq kisitsit. Kinamita unnuk manna ajugaassava? Ilumut. Massakkut susoqalerpa? Massakkut tassa uterfigeqqilerpugut Nuummi nipilersornermik ilinniarfimminngaanneersut taakkua pisimaaqqilerput taavalu maannakkut atussavaat Marteerannguaq. Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmut qujanarujussuaq, nuanneraluaannarput. Immaqa kalattoortoqarpoq. Kalattoorsinnaavit? Aa, eqqaassutigilaassavara, qitittaraluarpunga qiteratsit assigiinngitsut amerlasuut, kisianni kalattoornermut angusinngitsoornikuuvunga. Altså. Immaqa ilikkarumaarpat. Ilumut ilinniarusuppara. Torrak. Nuanna aallaamallugit kaavilukaarluni sulluiluunniit tukkataarluni nilliasaartaarluni suna tamaat aliikkutaassagaluarpoq. Kimmi, unnuk manna videonik unammisitsineq tassa ingerlaarpoq. Unnullu manna video taaneqarnerpaaq aajuna angerlaassassaa. Tassa iPad Air 2 Tele-Postiminngaanniit tunissutigineqartoq pinnattaarisussaavaa. Aamma SMS-ertorpassuit akornanni makitsisussaavugut, aajuna iPhone 6 aamma Tele-Postiminngaanniit tunissutigineqarsimasoq kiammitaavaana pinnatassaa. Aamma rejsegavekort, tassa angalanermut billetsit inunnut marlunnut 20.000 kroner nalinganut Danmarkimut aallassuutissaq eqqorneqartussaavoq, videonik nassiussisartut arlaat eqqortussaavaat taamanikkussamut. Tassa taaneqarnerpaat ingerlaqqeqattaartut taamanikkussamut tallimanngorneq unnuppat maanna naggammik aallakaatitsippat aajuna eqqugassaa. Pissanganaq. Taamaammat nassiussiniaritsi, nassiussisarniaritsi videonik. Tassa pinnatassaasartakkasi pissanganaqaat. Kimmi, massakkut suna takussavarput? Tassa massakkut tassa takoqqilaassuarput taakku videot naggammik takupallalaassavagut videot taakku nassiunneqarsimasut. Qaa. SMS-erniarti 1717-imut. Massakkut takulaariartigu. Video. Qaa, oqalualaariaruk. Video aappaa. Uppipassuaanni. Itia, avaluttu, uuttusuni tuanni, puu. Aamma. A, B, C, D, E, F, H, I, J, K, L, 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 M, M, U. U, V, Q, R, S, T, U, V, W, V, X, U. Antuara. Antuara, Nivi, Sira, Inora, Inakulatu, Angutira. It. Video pingajuat. Video sisamaat. Tassami. Video arfernat. Freestyle. Kimmi. Hallo, Kimmi. Hallo, Maren. Hej. Hej. Ja. Taava eqqaassutigilaassavarput tassa SMS-erneq kattornaralaaralaannguaq unittussaammat taamaattumik suli periarfissaqarpusi qassit immaqa sekundialunnguit. Qaa SMS-erniarti 1717-imut imaassinnaavoq una ilissi pigissi. Tassa iPhone 6 Tele-Postiminngaanniit unnuk manna tassa eqqorneqartussaavoq, makitsissutigineqartussaavoq. Tuavi videot taakku unammissutigineqartut arlaat toqqarniarsiuk 1717-imut, minutsiinnanngorpoq SMS-ersinnaanerup matunissaanut. Ilumut qaa toqqaasartarniarti aana tassa filmiliaqqamik videomik nassiussimasup pinnatassaa iPad Air 2, tassa 16 gigabyte-imik annertussuseqarpoq, pissanganaq kiammita taakkunani arfiniliusuni kiammita una pinnallassuaa. Tassa video taaguunneqarnerpaaq unnuk manna iPad Air 2-nattussaavoq. SMS-eqattaarniarti 1717-imut. Tuavi. Nå, nunarsuup sinneraninngaanniit quianartunik aamma takusaqarsinnaasarpugut. YouTube-iminngaanneersut katersorsimavagut quianartut. Taakkulu SMS-ernissinni utaqqiisaarutaasumik takulaariartigu. 3 meters, but I'm just gonna. David! Really fast, okay? L'ho preso! Ujebut. Jel si dobro udario glavom? It's okay, dude. It's the Five, four, three, two, one. Moonshine. Perfect. Nice. Egg. Egg. Delicious. That's fucking sick. Massakkullu pissanganartuanut killippugut, video unnummut ajugaasoq Kimmip suaarutigisussanngorpaa. Aap, tassa pilluaqqussuarput attaviginiarsaagaluartigut kisianni nalunaarutaasivimmiiginnaammat tassa iPad Air Aaron Rafaelsen. Video nummer 6. Pattaaniarsiuk. Pilluangaarit. Ilumut Aaron pilluarit. Aana pinnatat. Nassiukkumaarparput. Taavalu SMS-ersimasut akornanni makitsivugut, aajuna iPhone 6-innattuuvoq. Najaaraq Olsen Paamiuninngaanniit, pilluarit. Pilluarissuarit. Attavigiumaarpatsigit. Isiginnaartut tamassi unnuk manna tallimanngorneq unnuk Batman aallakaateqqinnerani qujanarujussuaq isiginnaarassi, SMS-ertut tamaavissi, qujanarujorujussuaq SMS-erassi ilissilu videonik nassiussisimasut. Nassiussisarniaritsi ilissi aamma imatut filmiliortassuusi nallakartillugu eqqaamallugu. Facebookitsinniippoq nassiussiffissaq, tassuuna takusinnaavarsi sukkut nassiussisinnaanerlusi. Tallimanngornerit tamaasa eqqugassaassassapput iPhone 6 SMS-ersimasut akornanni taavalu videot ajugaasoq taaneqarnerpaaq Air, qanormaa? iPad Air 2. Aamma eqqaamallugu. WeTransfer.knr.gl-imut aamma nassiussisinnaagassi. Yes. Qujanarujussuaq, unnuk manna tallimanngorneq. Aallakaatinneqartivia.